toison d'or. Je vois au grand soleil tes cheveux insolents, rayonner et frémir, signe d'un chant lyrique. Jaune comme l'arc d'or de la nymphe homérique, il court sur ton sein par de hardis élans. Et l'ivoire qui mord leurs anneaux ruisselants, avant de contenir cette extase féerique, arrêterait plutôt les fleuves d'Amérique, où la neige des monts pleure depuis 1000 ans. Pour caresser tes lys que la lumière adore, et tes blancheurs d'étoiles et tes rougeurs d'aurore, ils tombent sur tes reins en flots impétueux. Pareil aux plis épars de la pourpre qui saigne, pour venir embrasser ton corps voluptueux, le ronde se dérobe au baiser de ton peigne. Tel brille un vent de flamme à travers sa prison. Tel rayonne, vainqueur des nuages moroses, dont les cieux empourprés à ses métamorphoses, les jardins du soleil en pleine floraison. Tel, cette ondoyante et soyeuse toison, s'étale fièrement sur des bosquets de roses, et, pour cacher l'amour en leurs apothéoses, les topazes et l'or y brillent à foison. Si l'eût peint avant moi cette riche crinière, Rubens, illuminant de clarté l'atmosphère, en eût fait alentour un splendide foyer. Comme jadis, afin d'éterniser ta gloire, les sculpteurs de l'Attique eussent fait flamboyer l'or pur sur les blancheurs tranquilles de l'ivoire. Tes cheveux, divins comme ta voix. Leurs cheveux étaient blonds, quand les filles de l'onde, les grâces en ceinture et les nymphes des bois, dansaient en s'embrassant dans la forêt profonde. Mais ces bandeaux, pareils aux ornements des rois, chaque jour à présent disparaissent du monde, et sans doute, ô ma sœur, pour la dernière fois, j'ai sur ton front charmant baisé la beauté blonde. Lorsqu'Orphée, envieux de ce rare trésor, partit pour enlever l'antique toison d'or, pour la chanter ensuite il emporte à sa lyre. J'ai comme le héros accompli mon dessein, ô neuf. Et maintenant, vaincu par mon délire, je célèbre cet or, parure de ton sein. Ainsi tu revivras tel que nous t'aimâmes, avec tes grands cheveux qui baissent ton orteil. Les astres qui sont les demeures des âmes tireront ce diadème à leur rayon pareil. Pour te donner le nimbe ardent que tu réclames, j'ai volé dans l'azur les feux du ciel vermeil. Et pour dorer ton front de lumière et de flamme, j'ai pris dans mes deux mains les couchers du soleil. Car messager céleste aux yeux remplis d'étoiles, je n'ai pas fait fleurir mon rêve sur l'étoile, ni dans les reins sacrés, ni sur les marbres blancs. Mais, plus heureux, je tiens cette lyre de l'Aude, qui brave mille hivers et cache dans ses flancs le grand art de Sappho, d'Orphée des Iodes.